San Mateo Kapitulo 6. Kitaan nyo, tadiyo pagpasindayag ti panagaramid yu iti naimbag kadagiti tattao. Tanong kasta ti aramiden nyo, di na kay tugunggunaan ni Amayo sa dilangit. Ngarod, numangted kay ti tulong, di mo iwaragawag akas iti aramiden dagiti agin sisingpet iti uneg dagiti sinagoga ken kadagiti kalsada. Aramiden da daytoy, tapno dayawen ida dagiti tattao. Laglagipen nyo nga inawat dan tigunggunada. Numang limos ka, mangted ka asaan amaamuan, uray ti kaasitgan agayem mo. No diket aramidem asililimad. Ket ni amam a makakita iti aramid mo asililimad, gunggunaan na kanto. No agkararag kayo, diyo tuladen dagiti agin sisingpet. Igagara dati agkararag asitatakder kadagiti sinagoga ken kadagiti lanlansangan tapno makita ida dagiti tattao. Laglagipon nyo nga inawat dan tigunggunada. Ngem no agkararag ka, sumrag ka iti kwartom. Irikep mo ti ridaw, saka agkararag ken ni amam adi makita. Ket isu a makakita ken ka nga agkararag iti nalimed, gunggunaan na kanto. No agkararag kayo, diyo ulit-ulitan dagiti awan sirsirbina asasao, kas kadagiti pagano amang ipagarup, ama ipangagda gapo kadagiti atiddog a kararagda. Diyo tuladen ida, taamon ni Amayo dagiti kasapulan nyo, sakbay nga agdawat kayo kenkwana. Kastoy nga rod ti panagkararagyo. Amami sa dilangit, madaydayaw kumati na santuan anagan mo. Umay kumati pagariam, matungpal kumati pagayatam dito'y daga akas sa dilangit. Ited mo kada kami ti taraon mi itangal daw. Pakawanen na kami kadagiti basbasol mi, akas iti pammakawan mi kadagiti nakabasol kada kami. Di na kam iturong iti nakaro apakasuutan. Ilisin na kami kitdi iti managdakdakes. No pakawanen nyo dagiti nakabasol kada kayo, pakawanen na kay tumet ni Amayo sa dilangit. Ngem no diyo pakawanen dagiti nakabasol kada kayo, din tumet pakawanen ni Amayo dagiti basbasolyo. No agayan nar kayo, di kay agparang analiday akas kadagiti agin sisingpet, tagpamarangda a nakakaasi, tapno maamuan dagiti tattao nga agay ayonarda. Laglagipon nyo nga inawat dan tigunggunada. Ngem no agayonar ka, agdiramos ka ket sagaysayam ti buok mo, tapno awan makadlaw nga agay ayonar ka. Nilaeng amam adi makita ti makaam mo. Ket iso ang makaimatang iti aramid mo analimed, gunggunaan na kanto. Di kay agurnong iti kinabaknang nga agpaay kada kayo dito'y daga. Ta dito'y, dadaelen ti sanga ken lati, ket serken ken takawen dagiti mannanakaw. Agurnong kayo kitdi iti kinabaknang nga agpaay kada kayo sa dilangit. Ta sadyay, saan nga gratik ken aglati, ket saan aserken ken takawen dagiti mannanakaw. Tano sa dino ti ayan ti gameng mo, at damet ijay ti pusom. Ti mata ti pannakasilaw ti bagi. No nasalon at ti matam, nalawag ti intero a bagim. Ngem no saan a nasalon at ti matam, nasipnget ti intero a bagim. Isut gapo na ano nakudrep ti silaw mo, anyan a kinasipnget. Awan ti makapagserbi iti dua nga apo, taguraan na ti maysa, ket ayaten na ti sabali. Wenno agserbi as ipupudno iti maysa, ket umsyan na ti sabali. Diyo mapaggiddan a pagserbian ti Diyos, ken ti sanikwa. Daytoy ti gapo na nga ibagak kada kayo, adiyo pakadanagan ti pagbiagyo. No anya ti kaninyo ken inumen nyo, wenno ti lupot a pagkawesyo. Saan aya anapatpatag ti biag ngem ti taraon? Saan aya anapatpatag ti bagi ngem ti kawes? Kitaan nyo dagiti tumatayab. Di dagmula, di dagani,
di dagi pempen iti kamalig, ngem taraunan ida ni Amayo sa dilangit. Saan kayo ayaan napatpateg ngem dagiti tumatayab? Sa sino kada kayo ti makapaatidog iti biyag na, babaen iti panagdandanag na, ken apay apakadanagan nyo ti pagananay. Kitaan nyo ti panagdakkel dagiti liryo iti tayak. Di da agtrabaho wenno agabel. Ngem ibagak kada kayo nga uray ni Solomon. Iti amin a kinabaknang na, awan kawas na anapimpintas ngem iti uray maysa kadagitoy asabsabong. No ti Diyos kawasan na dagiti ruot iti tayak, ruot nga da ita ket inton bigat maisungrod. Saan aya anang nangruna akawasan na kayo? Nagbasitkit din ti pamatiyo? Isut gapuna adi kay masikuran. Diyukon ko na, pangalaan minto nga rod iti kanin mi, wenno inumen mi, wenno kawis mi. Dagitoy ti ipangpangruna abiruken dagiti hentil. Ammo ni Amayo sa dilangit amasapulyo amin dagitoy. Ipangpangruna yu kit di abiruken ti pagaryannan, kantong palen ti pagayatan na, ket ited nanto amin akasapulan nyo. Isut gapuna adiyo pakasikuran ti agpaay kada kayo inton bigat. Tati sumaganad nga aldaw, adda bukod na aparikot. Umdasen ta parikot ti maysa nga aldaw iti dayta nga aldaw.